Үтүө киэһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт. Студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Маҥнай биэрэбит сүрүн чааһын билсиэҕиҥ. Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан паром сырыыта алтынньы бүтүүтэ тохтуо, навигация түмүктэниэр диэри сыанаҕа судаарыстыбаннай кэмитиэт бигэргэппит тарыыба оннунан хаалар. Муус турарын саҕана өҥө төлөбүрэ сезоннааҕы тарыыпка көһүө. Саха сиригэр үгүс техникэ гааска көһөр. Ити курдук өрөспүүбүлүкэҕэ айылҕа уматыгын туһаныы кэҥээн иһэр. Күһүҥҥү тумуу кэмэ саҕаланна, сорох оскуолаларга биирдиилээн кылааска үөрэх тохтотулунна. Сунтаарга балаһыанньа хайдаҕын билсиэхпит. Алтынньы 13 күнүттэн биһи ханаалбытыгар Айко диэн саҥа сериал саҕаланыа. Дьокуускай уокуругар кустар популяцияларын кэтииллэр. Чуолаан, күөллэргэ кыстыы хаалар кустары бэлиэтииллэр. Дьокуускай Аллара Бэстээх хайысханан паром сырыыта алтынньы бүтүүтэ тохтуо, күн-дьыл туругун уонна ууга быһыыны-майгыны учуоттаан, болдьох уларыйан сөп диэн транспорт министиэристибэтэ иһитиннэрэр. Билигин бу хайысханан айан-сырыы сайыҥҥы болдьоҕунан барар, уопсайа 13 паром тиэйии-таһыы үлэтигэр сылдьар. Оттон биэрэккэ куттал суох буолуутун хааччыйар сыалтан ГИБДД патрула үлэлиир. Сайыҥҥы навигация түмүктэниэр диэри Саха сирин сыанаҕа судаарыстыбаннай кэмитиэтэ бигэргэппит тарыыба оннунан хаалыа, халлаан тымныйдаҕына уонна муус туруутун кэмигэр өҥө төлөбүрэ сезоннааҕы тарыыпка көһүө. Саха сирин аграрийдара хомуур үлэтигэр үрдүк көрдөрүүлэннилэр, ол курдук биир гектартан 15 сентинер үүнүүнү хомуйдулар. Бүтэһигин маннык көстүү сүүрбэ сыллааҕыта бэлиэтэммитэ. Сүөһү дороххой аһылыгын 97 бырыһыана соҕотуопкаланна. Ол эбэтэр 411 тыһыынча туонна. Ону таһынан ааспыт сылтан ордубут саппаас 15 тыһыынча туоннаҕа тэҥ. 484 тыһыынча туоннаттан тахса туораахтаах бурдук хомулунна. Бу сыллааҕы былаантан 17 бырыһыанынан үрдүк көрдөрүү. Сиилэ 28 тыһыынча туонна, сенаж 14 тыһыынча кэриҥэ. Мэҥэ Хаҥалас улууһугар быйылгы сылга социальнай гаастааһын программатын иитинэн икки нэһилиэнньэлээх пууҥҥа күөх төлөн уота кэллэ. Улуус 31 нэһилиэктээҕиттэн 16 нэһилиэккэ Тыыллымаҕа, 14 Петербургдааҕы норуоттар икки ардыларынааҕы форумтан быһа эпииргэ холбонон күөх төлөн киириитин үөрүүлээх быһыыга уматтылар. Приступайте, коллеги. Социальнай гаастааһын программа иитинэн Лоомтукаҕа күөх төлөн кэлиитин бу курдук олохтоохтор үөрэ долгуйа бэлиэтээтилэр. Быйыл Мэҥэ Хаҥалас улууһугар икки нэһилиэнньэлээх пууҥҥа күөх төлөн уота кэллэ. Салҕыы бу тэтими ыһыктыбакка тыа сиригэр дьон олорор условиятын тупсарыыга былааннаах үлэ салҕанар. Салгыы биһиги нэһилиэктэрбитин гаастааһыҥҥа былаан ылынан турабыт уонна бу өрөспүүбүлүкэбит салалтатын кытта бу былааммыт быһыытынан салгыы үлэбитин-хамнаспытын ыытыахпыт диэммин улахан эрэллээхпин. Регионнааҕы оператор Сахатранснефтегаз тэрилтэ былырыыҥҥаттан гаас утаҕын Майаттан Лоомтукаҕа диэри аҕалан үлэни быйыл түмүктээтэ. Бу сылы баттаһа уопсай 29 ыалга итии киириэҕэ, салгыы социальнай эбийиэктэри итиэннэ эбии дьиэлэри холбооһуҥҥа үлэ барыаҕа. Былырыын межпоселковай газопровода тардыллыбыта 15 километр. Быйыл буоллаҕына бу нэһилиэк иһинээҕи газ ситимнэрин тардан бүтэрдибит. Таһыылай 8 километры. Күн бүгүн 29 сылга уже газ тайага таххан турар. Уонна 10 сыл уже холбонно. Тон бу манан ломтука газификацията бүппэт, алгыы халҕанан бара турар. Ол курдук өссө хаалбыт ыаллар холбонуохтарын наада, котельнайдар холбонуохтарын наада. Семен Марфа Егоровтар дьиэлэригэр балаҕан ыйыгар күөх төлөн уота умайан үөрүүлэрэ үгүс. Киинтэн ититии систиэмэтигэр иккис сылын холбонон олорбуттар. Ол иннинэ хара тыаны кэрдэн, кыстык маһы булунарга күһэллэллэрэ. Бу дьиэ тутуллуута уон сыл буолла. Сразу оннук туохха таһдьа этиннэ туох баар котельнай сразу тугунан оҥорбутум. Таһдьаттан оттуллар гына. Эрдэттэн уже толкуйдуур этим. Центральное отопление дуу, газ дуу кэлиэ дуу дьиэмин. Ол иһин эрдэттэн бэлэмнэммиппит. Мантан инньэ бөһүөлэк дьоно бука бары даҕаны сылаас дьиэҕэ олорорбут буоллар, маннык гаастаах дьиэҕэ олорорбут буоллар диэн баҕа санаалаахпын. Тыа сиригэр күөх төлөн уота кэлиитэ дьон олоҕор саҥа кэми аҕалар улуу түгэн, үлэ-хамнас да тэтимэ түргээтиир. Лоомтука олохтоохторугар мас кэрдэн, мүччүргэннээхтик ититэр кэмнэр түмүктэннэхтэрэ. Гульнара Мосова, Мэҥэ Хаҥалас, Тыыллыма. Легковой массыыналар, грузовиктар, оптуобустар уонна трактордар Саха сиригэр үгүс техникэ гааска көһөр. Ити курдук өрөспүүбүлүкэҕэ айылҕа уматыгын туһаныы кэҥиир. Пропан, бутаны, метаны уонна убаҕас гааһы. Үгүс бөдөҥ хампаанньа кэмчилиир уонна айылҕаны харыстыыр инниттэн гааска көһөр. Онуоха исписэлиистэр этэллэринэн, гааһынан айанныыр двигатель бензин аналогыттан улахан уратыта суох. Саха сиригэр гаас уматыга тарҕаммыта 30 сылын бэлиэтэнэр, этиллибитин курдук билигин үгүс суоппар техникэтин гааска көһөрөрө элбээн иһэр. Онуоха гаас баллонун туруорарга техническэй өҥөнү оҥорор анал станциялар үлэлииллэр. Оборудованиены туруорууга өрөспүүбүлүкэттэн субсидия көрүллэр. Оттон 2030 сылга диэри региоҥҥа гааһы куттар станция ахсаанын уонтан түөрт диэри элбэтэр былаан турар. Бензин, солярка хоруотун таһааран цилиндрин, поршенын барытын сиир буоллаҕына, газ оннугу таһаарбат, газ киэнэ барыта тахсар, ол иһин кини оннук куһаҕан көрдөрүүтэ суох. Газ туруоруннаҕына, ол биэһин литератигэр эбии буолар. Кини ол аата икки көрүҥүнэн үлэлиир. Бензиҥҥэ уонна газка үлэлиир. Ол иһин кини бензининэн уонна гааһынан барар буолан, сылдьар гааһын заправкалаабытын кэнниттэн уонна бензинин кытта кини сылдьар сырыыта уже кэҥиир, ыраатар. Үөһээ Бүлүү улууһун Боотулуу нэһилиэгэр хаарбах пуондаттан көһөрүү программанан 12 квартиралаах таас дьиэ тутулунна. Онон кыстыкка киирии үөрүүлээх түгэнтэн саҕаланна. Икки мэндиэмэннээх дьиэ маҥнайгы сваята 2023 сыллаахха түспүтэ. Эбийиэги тутан киллэрдэ «Стройинжиниринг» тэрилтэ. Толору хааччылыылаах квартираларга көһөн киирбиттэрэ биир нэдиэлэ буолла. Дьиэбитин квартираларынан араас тэрилтэ үлэһиттэригэр уонна программа быһыытынан, требованиетын быһыытынан тоҕус ыалбыт ыныраа эргэ уопсайбытыттан көһөн киирбиттэрэ. Икки СВО төрөппүтүгэр икки квартираны биэрдибит. Онтон пока благоустройствобут этэҥҥэ үлэлии турар. Дьиэ тутуута хаачыстыбата үчүгэй диэн билиэтэххэ наада. Муниципальнай дьиэ буолан сүрүннээн манна социальнай наймынан олороллор. Договор хранения диэни илии баттаһан коммунальнайдарын эрэ төлүүллэр. Онуттан дьиэ үчүгэй сылаас, бу уута хаара барыта баар, септигэ баар уонна систиэмэтэ үлэлиир үчүгэйдик сылаас. Онон биһиги бу дьаһалтабытыгар, дьоммутугар, сэргэ бу бырабыыталыстыбабытыгар барытыгар махталбыт улахан. Ассенизатор техниката нэһилиэк оскуолатыгар кэлэ таарыйа уутун дьаһайыахтаах, сотору ититии ситимигэр эбии циркуляционнай насос туруораллара хаалла. Уһун кэм кэтэспит саҥа уопсайдара арыллан, олохтоохторго үгүс үөрүүнү аҕалла. Валерия Золотарева, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү. Республика парламеныгар Конституцияны федеральнай нуормаҕа эппиэттиир гына уларытыы тула публичный истии буолла. Депутаттар Саха сирин олохтоохторун этиилэрин көрдүлэр-иһиттилэр. Уларытыы олохтоох бэйэни салайыныы, үөрэхтээһин эйгэлэрин таарыйыы, итиэннэ аҕа баһылык сорох боломуочуйатыгар уонна быраап статуһугар чопчулааһыны киллэриэ. Иһитиннэрии түмүгүнэн Конституционнай сокуон барылын Ил Түмэн пленарнай мунньаҕар көрүөхтэрэ. Ырытыыга элбэх активистар кэлбиттэр, общественнай үлэһиттэр санаалара арааһынай, ылыныы өттүттэн олох утары туруохха дылы. Ол гынан баран элбэх баҕайы биһи дьоммут санаалара били политическай уонна экономическай, юридическай өттүнэн күүскэ баҕайы толкуйдаах этиилэр киирдилэр. Ол биһигини үөрдэр. Тоҕо диэтэххэ биһи олохтоохторбут били юридическай грамоталарын көрдөрдүлэр уонна олохтоох миэстэтигэр үлэ бара турарыгар быһаарсалларын эмиэ көрдөрдүлэр. Дьокуускайга 17 киһини «Доброволец Донбасса» диэн бэлиэнэн наҕараадалаатылар. Тэрээһиҥҥэ анал байыаннай дьайыы кыттыылаахтарын уонна бэтэрээннэрин, ону тэҥэ фроҥҥа араас хабааннаах гуманитарнай көмөнү баҕа өттүнэн оҥорор дьону чиэстээтилэр. Кинилэр бары Донбасс эйэлээх нэһилиэнньэтин көмүскээһиҥҥэ, эчэйбиттэрин эмтээһиҥҥэ сүҥкэн кылааттарын иһин мэтээлинэн бэлиэтэннилэр. Бүгүҥҥү туттарыыбыт буоллаҕына День вежливых людей диэн ааста. Ол күҥҥэ приурочигынаммыт, сыһыараммыт диэбит курдук туттартыыбыт. Бары подразделениелартан барытыттан мобилизованнайдар, контрактниктар, ахматтар, боотурдар бары. Сырдык ааттара үйэлэргэ ааттана туруо. Маннык бэлиэ дуосканы Бүлүү улууһун Тыымпы нэһилиэгэр арыйдылар. Өйдөбүнньүк бэлиэ анал байыаннай дьайыыга сырдык тыыннарын толук уурбут үс уолаттарга ананна, Диана Алексеева кэпсиир. Тэрээһин эйэлээх олоҕу туруулаһан, эдэркээн олохторун толук уурбут хорсун уолаттар ааттарын үйэтитэр сыаллаах ыытылынна. Өйдөбүнньүк дуоска Эр санаа уордьаннаах Андрей Каплин, байыастары эмтиир эвакуациялыыр взвод хамандыыра Эр санаа уордьаннаах Айсен Скрябин, итиэннэ анал байыаннай дьайыы кыттыылааҕа Павел Павлов олорбут дьиэлэригэр туруорулунна. Фонд Победы общественность үбүлээн биһиэхэ бу өйдөбүнньүк таастары үбүлээтэ диэххэ сөп. Кинилэргэ улаханнык махтанабыт. Онон то улуус дьаһалтатыгар эмиэ улахан махталбытын тиэрдэбит. Билигин кытта сылдьар уолаттарбыт үс ол баар. То ол уолаттарбытыгар оттон кыайыыны-хотууну баҕарыахпыт этэ. Уонна оттон дойдуларыгар этэҥҥэ тыыннаах эргиллэн кэлэллэригэр баҕарабыт. Айманан хаалтара ийэлэр, кэргэттэр, оҕолор сотору кэлиэ, көрсүөхпүт диэн эрэнэ. Бу курдук Тыымпа орто оскуолатын иһинэн уолаттарга ананан тэриллибит Росгвардия кылааһын оҕолоро биир дойдулаахтарыгар сүгүрүйэн, кинилэр тустарынан киэҥ тутта кэпсээтилэр, буойуттарга анаммыт хоһооннору доргуччу аахтылар. Онтон уолаттар төрөппүттэрэ, аймах дьоно, улуус салалтата сибэкки дьөрбөтүн ууран, кинилэр хорсун быһыыларын, дойдуларыгар бэриниилээх буолууларын ахтан-санаан аастылар. Маннык мероприятиелары тэрийээһиннэрэ бу ыар сүтүктээх дьоннорго даҕаны олохтоохторго бииргэ үөрэммиттэригэр билэр дьонноругар уонна бу Саха сиригэр инники үүнэн эрэр кэскиллээх оҕолорбутугар наһаа наадалаах мероприятиелар дии саныыбын. Саха сириттэн барбыт оҕолорбут ааттара умнуллубакка инникитин ааттана туруон наада. Кинилэр ааттарын көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллиэхтээх. Улууска анал байыаннай дьайыыга кытта сылдьан суорума суолламмыт саллааттар ааттарын үйэтитиигэ туһуламмыт тэрээһиннэр улахан болҕомтоҕо ылыллан тэриллэллэр. Бу күннэргэ Бороҕон нэһилиэгэр Албан аат болуоссата арыллыбыта. Онтон Тыымпыга үс чулуу буойуттарга аналлаах бэлиэ дуоска баар буолла. Яна Алексеева, Иннокентий Колесов, Бүлүү улууһа. Аҕам саастаах дьон үөрэнэн урбааҥҥа ылсыан сөп. Ол курдук бизнеһи саҕалыыр баҕалаахтарга Дьокуускайга урбаан киинигэр анал үөрэх ыытыллар. Онно биһиги устар бөлөхпүт тиийэ сырытта. Левая рука на талию. Сделайте сдвиг корпусом правой ноги. Чэгиэн чэбдик буоллахха хайа баҕар дьыала ыпсар, үлэ-хамнас ситиһиилэнэр, табыллар. Ол иһин пенсиялаах дьон үөрэх иннинэ илиилэрин-атахтарын ууннары тардан хамсаналлар, өйдөрүн-санааларын сааһыланаллар, дьэ ол кэннэ саалаҕа киирэн оннуларын, олохторун миэстэлэрин булаллар. Бизнес үөрэххэ 25 аҕам саастаах мустан урукку студеннаабыт сылларын эргиппит курдуктар. Елена Старкова Магадаҥҥа педагогика институтун бүтэрэн Муома оскуолатыгар нуучча тылын учууталынан айымньылаахтык үлэлээбит. Аны дьоҕус урбаҥҥа боруобаланаары үөрэнэ сылдьар уонна минньигэс астаах үөллээх кафе тэринэр баҕа санаа өрө күүдьүйбүт. Кофе иһэн, домашняя выпечканы иһэн, джазовай музыканы истэн, бэйэ-бэйэлэрин кытта кэпсэтэн, сэргэхсийэн, ол бэйэлэрин санааларын үллэстэн наһаа үчүгэй туох ылан кэлэллэр. Күс. Оннук арыйаргын. Пока араах соҕуспун. Ол гынан баран били күстээх өттө баар, слабай өттө баар инде биһин уже үөрэтэ дьаллар. Онон уже кырдык уже төбөбөр сааһыланан эрэр. Үөрэтии уһуйуу федеральнай тосхол иитинэн аан бастаан ыытыллар, итиэннэ дойду 25 регионугар тэнинэн барар. Манна үбү-харчыны эргитии ньымаларын, суот-учуот, экономика өттүн иҥэн-тоҥон быһаараллар, көрдөрөллөр, сүбэлииллэр, ыйаллар-кэрдэллэр. Ситиһиилээх урбааннары кытта көрсүһүүнү тэрийдибит. Ол курдук, бэҕэһээ Яннамед диэн клиникаҕа бара сылдьыбыппыт. Светлана Яновна Яковлева көрсүбүтэ уонна дьэ экскурсия көрдөрөн, бэйэтин суолун бизнеска хайдах аҕалаабытын кэпсээбитэ. Уонна кэлэр нэдиэлэҕэ эмиэ маннык бэйэбит бизнес-визиттэр тэрийэбит. Ол курдук финансовый вопрос туһунан, маркетинг туһунан кэлэннэр эмиэ спикердэр бэйэлэрин опыттарын кэпсиэхтээхтэр. Урбаан хайысхатыгар бэйэ суолун-ииһин солуурга 10 хонук үөрэтэллэр. Ол иһигэр судаарыстыба көмөлөрүн туһунан иһитиннэрэллэр. Холобур, туристары сынньатарга палаткалары, эрэһиинэ тыылары, утуйар мөһөөччүктэри субсидия көмөтүнэн ылыахтарын сөп. Субсидия суммата көрүллэрэ 1 миллиоҥҥа дылы. То есть, условно, биэһин бырыһыан онно хайынар хөп субсидия. Биэһин бырыһыан хайдах олата, допустим, хитур оборудование сметатын оҥордоххутуна 300 тыһынча. 105 тыһыынчата субсидия, 105 тыһыынча иһиттэн бээтиттэн буолар. Заявка кирен толоруоххутун надо сайтка. Ол сайтка барыта инструкцията бар. А так смета надо, онно обязательно туроборудование кисер болохытына, тоох болохытын надо предприниматель. Бу туһалаах этии Мария Румянцева бизнес барылыгар сөп түбэһэр дьүөрэлэһэр эбит. Мария дьону-сэргэни мунньан, кэрэ сирдэргэ сайынын сатыы илдьэр, кыһынын хайыһар тэбэр, өссө дохсун сүүрүктээх үрэхтэри тыынынан эрдэн өрө өксөйөр. Манна буоллахына эти пока бизнес-план оҥорорго үөрэтэ сылдьаллар. Уонна манна арааһынай бу группабытыгар Хүрбэйбэскиэхэ арааһынай дьоҕурдаах дьоннор бааллар. Ол дьоннор кытары билсэр интэриэһинэй баай. Киһи атын бэйэтиттэн атын өттүттэн араас дьүһүйүүлэр киирэллэр уонна идеялар. Ол идеялар эмиэ эйиэхэ эбии буолаллар. Аҕам саастаахтар бизнес үөрэхтэрин түмүгэр көдьүүстээх барылларын билиһиннэриэхтэрэ. Кинилэртэн саамай бастыҥ бырайыактаах 105 тыһыынчаны ылыаҕа. Салгыы федеральнай түһүмэххэ Саха сириттэн кыттар чиэстэниэҕэ. Ол онно кыайдаҕына 500 тыһыынча ананыаҕа. Сергей Дьяконов, Екатерина Аммосова, Дьулустан Иннокентьев, Дьокуускай. Мииринэй оройуонун киин балыыһатыгар 62 саҥа үлэһит кэллэ. Ол курдук араас хайысхалаах исписэлиистэр бааллар. Бу нэһилиэнньэҕэ медицина көмөтүн күүһүрдэргэ кэлимник туһалыа. Кадр ахсаанын элбээһинэ олохтоохторго медицина көмөтүн хаачыстыбатын үрдэтиигэ улахан суолталаах диэн бэлиэтииллэр. Манна условията наһаа үчүгэй, балыыһа таһыгар дьиэ биэрдилэр, оҕобор дьыссаат биэрдилэр. Хаҥа үлэлиир специалистарга Мирнинский доктор диэн программа баар эбит. Ол программа иһигэр киирэр 1 мөлүйүөн администрацияттан, Мирнинскай оройуон администрациятыттан 1 мөлүйүөн АЛРОСА биэрэр эбит. Күһүҥҥү тумуу кэмэ саҕаланна, ыалдьыбыт дьон ахсаана ордук куорат сиргэ үгүс. Сорох оскуолаларга биирдиилээн кылааска үөрэх тохтотулунна, онтон Сунтаарга балаһыанньа хайдаҕын Ольга Захарова кэпсиир. Элбэх оҕо эбэтэ Мария Романовна тумуу кэмин күөйэ, сиэннэрин битэмиинниир идэлээх. Кини ордук хото араас отонтон утахтары оҥорорун сиэннэрэ сөбүлээн иһэллэр. Бу отон муоруһа боростуой буолбатаҕын бэйэм иһэн итэҕэйдим уонна сөбүлээтим. Оппун уларыта сылдьабын. Грудной сбор уонна ромашка куттум. Атыттарга балана туох үөр отун уонна туох били хатыҥ хэбирдэҕин уонна тыс истигиин туттабын. Грибиин утары Маас оҥорооччубун дьэскэ киреминэн эфирнэй арыыны кутаммын. Тумууга ордук оҕолор ыллараллар. Улууска күһүҥҥү тумуу олус күүркэйэ илик да буоллар, күннэтэ биллэн иһэр. Ордук улахан дьон биллэр симптомалары сэргэ истэрэ ыалдьар, хотуолатар дииллэр. Оттон кырачааннарга күөмэйдэринэн киирэр. Сылтан сыл аайы ОРВИ штаммнара уларыйа тураллар. Ол иһин балла симптомнар эмиэ кыралаан оннук уларыйа турар аха. Үксүн химмир оҕолор кыраадыстаан, хөтөллөн, муннулара бүөлэнэн кэлэр. Ковид ыарыытын кэмиттэн дьон прививканы ылыыны ардыгар сэҥээрбэт курдук. Ол да гыннар ыйаахтатан уонна күһэйинэн грипполу кэлэн ыла тураллар. Оҕо консультациятыгар 5305 доза гриппол кэлбититтэн билиҥҥитэ 3837 оҕоҕо туруорбуттар. Оҕолору прививка ыллылар. Ылалларын аһаатуһалаах диибин. Прививка ыллылар да ыалдьыбат диэн буотах. Ыалдьаллар эрээри били чэпчэкитик аарыналлар. Мантан инньэ халлаан тымныйан тумуу элбиир чинчилээх. Эрдэттэн харыстаныҥ, ыарыыга ылларымаҥ. Ольга Захарова, Ярослав Филиппов, Саха телевидениетэ, Сунтаар. Национальнай библиотека историческай саалатыгар Чурапчы улууһун Одьулуунуттан төрүттээх талааннаах поэт, тылбаасчыт Дмитрий Дыдаев төрөөбүтэ 90 сылыгар аналлаах «Дорҕоон буоламмын, дуораһыйан иһэн уостан сүтүмүм» диэн электроннай кинигэ сүрэхтэннэ. Поэт айымньыларын барытын түмэн, хомуйан Национальнай библиотека уонна суруйааччы биир дойдулааҕа, өрөспүүбүлүкэҕэ биллэр уопсастыбаннай-политическай деятель Альбина Поисеева көҕүлээһининэн таҕыста. Тэрээһиҥҥэ биллиилээх суруйааччылар, учуонайдар, суруналыыстар уонна Дмитрий Дыдаев биир дойдулаахтара көхтөөх кыттыыны ыллылар. Бу национальнай библиотека өйөөн, Саха сирин суруйааччылара эмиэ улаханнык күүскэ өйөөннөр. Дмитрий Дыдаев урукку өттүгэр биирдэ да биир даҕаны кинигэтэ айымньыта биир барыта холбоон биир кинигэ тахса илик этэ. Ол иһин бу биһи көлүөнэ эппиэттээх курдук сананабыт. Кэлэр көлүөнэлэргэ Дмитрий Дыдаев айымньыларын тиэрдэр кини. Саха суруйааччылара кинини дьоҕурун, талаанын олус улаханнык сыаналыыр этилэр. Хэттэ онус сылларга биһиги көлүөнэ хаҥа поэзияҕа киирэр кэмигэр кини аата улаханнык ааттанар этэ. Суруйааччылар кинини таптаан Дыгдай Баатыр диэн ааттыыр этилэр. Кини поэзиятын туһунан үрдээх үчүгэй тылы-өһү Анастасия Сыромятникова, Күннүк Уурастыырап, Сэмэн Данилов курдук улахан поэттар хаалларбыттара. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр компания сериаллары оҥорон таһаарыыга инники күөҥҥэ сылдьар. Айар бөлөх сыллата саҥа сүүрээни уонна уратыны киллэрэр. Быйылгы айар дьылга араас жанрдаах түөрт сериал көстүө, мантан иккитэ түмүктэммит, биир сериал уһулла сылдьар, оттон төрдүһү сотору устан саҕалыахтара. Алтынньы 13 күнүттэн бу дьыллааҕы сезон «Айко» диэн саҥа сериалынан саҕаланыа. Манна билиҥҥи устудьуоннар олохторо ойууланар, эргиллибэт эдэр саас, маҥнайгы таптал, Истиҥ доҕордоһуу туһунан киинэни киэһэ ахсын 9 чаастан көтүппэккэ көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Бастакынан биһиэхэ Айко диэн устудьуоннар тустарынан сериал көстүөҕэ. Ол кэнниттэн Хэтиннигэ биһиги Иччитэх дьиэ диэн ааттаах сериалы көрдөрүөхпүт. Режиссер Марина Барашкова, сценарист Дана Сарт. Саҥа дьыл иннинэ ити сериалбыт көстүөҕэ. Онтон кэлэр сылга, 2026 сылга биһиэхэ былаанынан Аяловна диэн сериал таххыахтаах. Билигин съемката почти бүттэ, монтаж үлэтэ аҕаланна. Дьокуускай уокуругар кустар популяцияларын кэтээһин салҕанар, чуолаан күөллэргэ кыстыы хаалар кустары бэлиэтииллэр. Исписэлиистэр маннык көстүүнү сымнаһыар килиимэттэн итиэннэ дьон-сэргэ кэлэ-бара аһатарыттан төрүөттэнэр диэн быһаараллар. Маннык усулуобуйа биллэн турар көтөрдөр миграциялыыр үөрүйэхтэригэр сабыдыаллыырын этэллэр. Билигин Үрүҥ Күөлгэ уонна Чочур Мыраан чугаһынааҕы ууларга көҕөн ахсаанын чинчийэллэр. Күөллэр тоҥмуттарын кэннэ мөлтөх туруктаах көтөрдөрү быыһыыр сорук турар. Бу күһүн көтөн иһэн хаалар ити кустар игин диэтэххинэ билигин Саха сирэ бары булчуттар билэллэр. Онно билигин олох если урут советское времяҕа бултуурга инниргэ дробонник барыта свинец үчүгэй этэ, ыттын даҕаны өлөн хаалар этэ. Билигин инрааһынай дробоннигы туохтыыллар, хайыыллар, батурон качествота мөлтөх. Сөп, илиһин билигин бултуулларыгар, ньиилэригэр кустар итинник бааһыран бараллар. Вполне возможно, что даже манна бу туохтар эти бааһырбыт кустар мустан хаалаллар. Уонна түмүккэ спорт сонуна Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскайга Сэбиэскэй Союз боксаҕа норуоттар икки ардыларынааҕы кылаастаах спордун маастара Анатолий Филиппов бирииһигэр уолаттарга бастыыр иһин күрэхтэһии ыытыллар. Уйбаан Уйгуров кэпсиир. Покровскай куоракка 14-15 саастаах уолаттарга боксаҕа республикаҕа бастыыр иһин күрэхтэһии иккис күнэ бэрт тэтимнээхтик буола турар. Бэйэлэрин саастарыгар ситиһиилээх, үчүгэй көрдөрүүлээх уолаттар бииртэн биир рингэ тахсан сытыы кирсиилэри көрдөрөллөр. Бу күрэхтэһии уопсайынан 26 хамаанданы түмтэ. 184 участник. Бүлүү уонна туох Үөһээ Бүлүү хамаандалара кыайан кэлбэтилэр. А так бары боксанан дьарыктанар улуустар бары кыттыыны ыла сылдьаллар. Оннооҕор хотуттан тиийэ бааллар. Депутатскайтан, туохтан, Усьянаттан күрэххэ кэлбиттэр. Бу үс күннээх күрэххэ ыраахтан чугастан кэлбит эдэр боксердар ыйааһыннарынан арахсан, рингэ тахсан уҥа-хаҥас биэртэлэстилэр. Кинилэр ортолоругар өрөспүүбүлүкэ Уһук Илиҥҥи регион кыайыылаахтара бааллар. Эдэр боксердары олимпиец Анатолий Филиппов кыраҕытык кэтээн көрөр. Күрэхтэһии олох ынырык үчүгэй буол үчүгэй буола турар. Уолаттар үчүгэй бэлэмнэммиттэр, үчүгэй баайтык, үчүгэй баайтык киһилэр. Бу сирин бу киһи сылдьар уолаттар олох үчүгэйдэр бэйэлэрин кытта тэҥнэр. Бу күрэхтэһии түмүгүнэн туох Дальнай Востокка бараллар. Турнирга Хаҥалас улууһун үүнэн иһэр чулуу боксера кыра сааһыттан эрчиллэр, элбэх күрэхтэһиилэр кыайыылаахтара Мазу Али Михаил утарылаһааччытын элбэхтик таба охсон итэҕэтиилээхтик кыайда. Хасарова Благо кытта киириспитим бүгүн. Мин Нерюнгрига кыттыспытым куоракка Өлүөхмэҕэ. Манна Покровскайга үс бастакы место, биир үһүс место, биир иккис место. Миэхэ опыт бөҕөтө биэрдэ ити Онно махтал киниэхэ уонна тренерагар махтал эмэ, улахан махтал. Боксаҕа күүстээх оскуолалардаах Дьокуускай, Нерюнгри, Миирнэй куораттар, итини сэргэ Ньурба, Хаҥалас, Горнай, онтон да атын улуустары көрдөрүүлэрэ үчүгэй. Орто олохтоох Хаҥалас улууһун кэскиллээх боксердара ыйааһыннарыгар бастыыр иһин күрэхтэһэллэр. Күрэхтэһии түмүгүнэн бастыҥнар салгыы Дьокуускай куоракка күүстээхтэр кубоктарыгар рингаҕа тахсыахтара. Уйбаан Уйгуров, Сүөдэр Тараһап, Саха телевидениетэ, Хаҥалас улууһа. Бүгүҥҥү күн сүрүн сонуна итинник үтүө өрөбүл күннэри.